Puila nini rubber tanjakmani bahai khe tanjakha nwng abo saidi ma? Abo to rubber first teibo phaina phaina hin khwnai borok kasu laikha, wngkha laikha gari, gari o borok rubber jokhon tukha matro no, tukha hin khwnakha matro no borok phailaikha Tipra Motha ni borok. Hwnkhe phailaiwi rubber ta kaikhudi, nok rubber kaimaya kho. Chwng baknani hinwi ponchayat office hote salaijak, chini party ni hote salaijak hinwi borok salangkha ta. Nono je o sanai rok khe khorok bwswk phai sabakhe, nwng aborokno sida sini? Borok khai abo 100 jona rok kabangma auto rok bai phaijak, bike rok bai phaijak. Sida sini o jat salangnai khe Samol bai Birajit song rok. Jotono je chini parani leader Somir Ranjan song, Sorojit song rok borok salang ta. Borok khai to bo party ni leader? Borok khai Tripura Mothani leader. Nono bo tamo khai ni IPFT ta khai hinda borok rubber rok wngkha khai ta nini rubber tan klang hamya. IPFT khai hinwi borok nwng simi da mana nang, abo jotono bagwi kailena nangnai hinwi borok abo hai khe sa ta. Hwnkhe nwng ta kaikhudi rubber ni nogo ha wngkha khaiwi khurui deren khurui phop tonni hinwi borok sajak. Hwnkhe ang bo kaiyawi no phop tonikha deren rok khurui. Hwnkhe abono hi borok phaiwi abo hai khe kwlang thang bai khe ta sap sari twk twlang kha ek gari wngkha auto gari khungsa ni ojon twlang kha 100 150 ni ojon twlang jak hwnkhe tai borok wngkha khe kwlang thang bai khe ta jotono swkak bai kaina hamya kadulwi mokol rok jotono swkak kwlang bai khe ta 10:30, horni 10:30, tini thanai horo 10:30 o borok ate khai kwlang kha ta. Phang bwswk rok tanjak khna oro ba? Emne 450 ni upor. Abo jotono ses khe kwlang bai kha. O tanman jora o nwng khe nogo da? Ang nogo kwrwi, yango sak bayap bai yango program puja paimani hinwi nailai tongkha. Hwnkhe nogo kwrwi tei mwnaisong rok to nogo tongo, hwnkhe borok khai to 60-70 jona rok wngmani hisabo, hwnkhe nok guriwi ayang ayang borok bo nongkhorwi borok bo sini maliya, gang rok khiklaiwi abo hai khai kwlang thangkha ta borok. Ni mwnaisong khoroksa phano sinima kwrwi de hin? Borok nokni ekdom nongkhor si maliya, doga phiyok rakliya borok. Nwng tak omo hai wng tongma nwng lukurok nwng tamo kok kwchang muchung tang nini oro jemri khai tongjakmani bagwi. Tei je leader kotor tongno nwng tamo kok kwchangno muchung tong? Abo hai iko wngmani chaya ta, hwnkhe ang bo kunu party o kunu pod kaisa bo hinwi member boya, chairman boya, ahaino himwi tongjakmani ta, je party phaiya abono thansa kai thansa hinwi Motha bo hi borok phaidi hinkhe bo iko phainai thangnai hin tongo. O dino simi mangso rok phal tongwi borok tai dino ponchayat office o phaidi hinwi saya phano party office o phaidi hinwi borok saka, hinkhe abo hai khe borok samani chwng bo o dino mangso rok phal tongwi thang maliya, hinkhe borok teisa kwchar khe thanani hin tongmani, hinkhe borok kwb kwchaliya kunu boliya, hinkhe chwng bo ayang waisa ayang waisa ang bo kunu kam rok bo khainani jamila, hinkhe ta hi bolong hok rima bo gari bhara rok ribaiya kho, rubber 10 taka gota khe gari bhara rok thangkha aro o mojomo ang bo 4-5 hajar rwkha rimani dino mungsa aswk thangkha 10 taka gota khe rwkha. Tei se kokno dengkhe je borok ni samni oro je kok kwchanai ba bongni party se phai di hinwi ringnai sabo borok abo ringkha o borok. Aboni bumung Samol Jo Kwprani. Bo phaidi hinwi sai kalangjak ta. Hingke thanani hin tongmani hingke adino mangso rok phal tongkha ang thangmaliya ta. Hingke nini bumung kisa sadi po? Ani bumung khai Binod. Nini kami hingke? Ramkumar Para. Bo phungo nwng bo ponchayat khlai? Barlabari. Block? Champa. Tulasi. Block. PS hingke? PS Champahar.